Pelajaran hidup dari burung kakak tua. Burung kakak tua termasuk binatang yang cerdas dan sangat mudah belajar hal baru dari lingkungan sekitarnya. Burung kakak tua mampu mempelajari trik baru, memecahkan teka-teki, dan bahkan menggunakan alat. Kemampuan belajar yang mengesankan ini mengajarkan bahwa kita dapat belajar dan berkembang, tidak peduli usia atau keadaan kita.